die Kinnerschoh. Die ware bloß noch schnell am Briefkasten. Und war was anderes dabei außer Rechnungen? Ja, en Liebesbrief für di. En Bußgeldbescheid. 80 Euro und en Monat Fahrverbot. Ja, was is denn des? En Strafzettel. Di? 21 geht schnell. Na, des muss en Irrtum sei. Ja, des glaub ich aa, dass du irgendwann irgendwo mal schnell druber ratzt. Du geh, pass fei auf, Mandei, dass d' mei rechte Hand net übersiehst, wenn's di rechts überholt. Da gib mer mal lieber en Butterhummer, damit d' aa mal e wenig Schmalz in die Händ hast. Was tun mer jetzt mit dem Dings da? Ja, wieso mir? Du bist die Raserin, net ich. Raserin? Ich bin mei Lebtag noch net schnell gefahren. Werst halt in e Radarfalle neigefahren sei. Radarfalle? Dass ich net lach. Eins sag ich dir, des war e Radarhinterhalt. E Hinterhalt war des. Kas. Des is koi Kas, des mein ich ernst. Ja, des weiß ich schon, des is mer schon klar. Ich wollt ja bloß den Kas da haben, den Emmentaler. Kannst mer den einmal bitte ummerklangen? Also, des is ja mal wieder typisch. Dei Frau muss ins Gefängnis und du denkst grad ans Essen. Kann des sei, dass du leicht übertreibst? Geh, is ja wahr. Ums Geld war's ja net. Aber 4 Wochen Fahrverbot, mei, des is fei schon happig, gell? Ja, mei, wenn ma in der Ortschaft so viel schnell fahren, dann muss ma halt mit die Konsequenzen rechnen, gell? Ja, was is denn? Hast di verschluckt, hä? Nein, aber du hast di verguckt. Des is zwar mei Auto, aber des auf em Beutel, des bist schon schee du, gell? Des gibt's ja gar net, tu mal her. Wann war denn des gewesen? Letzten Freitag. Ah ja, genau, jetzt weiß ich's wieder. Aber des war ein Notfall, gell? Ein Notfall? Ja. Mei, da bin ich aber jetzt gespannt. Ja, weißt des nimmer? Kurz vor 7, Freitag, ich hab die ganze Brotzeit schon hergericht, gell? Ah, gell. Ja. Die ganze Brotzeit. Ja. Du. Aha. Jetzt wurscht. Und dann hab ich halt gemerkt, dass mir gar kei Bier mehr im Haus haben. Aha. Und dann hab ich gesehen, dass dei Auto da draus steht. Genau, und dann hast du gedacht, jetzt fahr ich mit ihrem Auto ratzfatz in e Radarfall rein. In Hinterhalt. Des war ein Hinterhalt, war des, gell? Freilich. Ja. Freilich. Auf des brauch ich jetzt erst einmal e halbe Bier. Kannst mer do bitte schnell eine holen? Weißt was? Die kannst du jetzt schon gleich einmal schee selber holen, damit du di mal schee dran gewohnst. An was gewohnen? Ans Zufußgeh. 4 Wochen Fahrverbot. Mehr sag ich net. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönrath.